Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja kissú advance English to Burmese word loire házir ói. Tóile sai cúru gorí. Nombor 1 mazé ecstatic. Ecstatic ibár mani óilde mani bicí kúci rahó. Bicí kúci rahó de ecstatic. Tóile yián Burmese mazé အရမ်းပျော်သော, အရမ်းပျော်သော. Nombor 2 mazé miserable. Miserable ibár mani óilde bicí ocánti rahó. Ocánti rahó de miserable. Tóile yián Burmese mazé စိတ်မချမ်းသာသော, စိတ်မချမ်းသာသော. Nombor 3 mazé enormous. Enormous ibár mani óilde bicí dhoóñr rahó. Bicí dhoóñr rahó de enormous. Tóile yián Burmese mazé ကြီးမားသော, ကြီးမားသော. Nombor 4 mazé tiny. Tiny ibár mani óilde bicí cóñço, siyon rahó. Tóile yián Burmese mazé သေးငယ်သော, သေးငယ်သော. Nombor 5 mazé excellent. Excellent ibár mani óilde bicí bála rahó. Bicí bála rahó de excellent. Tóile yián Burmese mazé အလွန်ကောင်းသော, အလွန်ကောင်းသော. Nombor 6 mazé terrible. Terrible ibár mani óilde bicí hóraf rahó. Bicí hóraf rahó de terrible. Tóile yián Burmese mazé ဆိုးရွားသော, ဆိုးရွားသော. Nombor 7 mazé furious. Furious ibár mani óilde bicí, mani bicí guccá rahó de, bicí guccá rahó de furious. Tóile yián Burmese mazé ဒေါသထွက်သော, ဒေါသထွက်သော. Nombor 8 mazé terrified. Terrified ibár mani óilde bicí dhor lage de ibáre hoó de terrified. Mani bicí dhor lage de. Tóile yián Burmese mazé ကြောက်ရွံ့သော, ကြောက်ရွံ့သော. Nombor 9 mazé exhausted. Exhausted ibár mani óilde bicí hóraf lage de ibáre hoó de exhausted. Tóile yián Burmese mazé ပင်ပန်းသော, ပင်ပန်းသော mani bicí hóraf lage de ibáre hoó de. Nombor 10 mazé starving. Starving mani bicí búk lage de ibáre hoó. Bicí búk lage de ibáre hoó de starving. Tóile yián Burmese mazé ဆာလောင်သော, ဆာလောင်သော. Nombor 11 mazé hilarious. Hilarious ibár mani bicí funny, bicí kúci lage de endilla ibáre hoó de hilarious. Tóile yián Burmese mazé ရယ်စရာကောင်းသော, ရယ်စရာကောင်းသော. Nombor 12 mazé gorgeous. Gorgeous mani bicí cúndor rahó, bicí cúndor rahó de gorgeous. Tóile yián Burmese mazé လှပသော, လှပသော. Nombor 13 mazé, nombor 13 mazé hideous. Hideous ibár mani óilde bicí hosara rahó. Bicí hosara rahó de hideous. Tóile yián Burmese mazé ရုပ်ဆိုးသော, ရုပ်ဆိုးသော. Nombor 14 mazé scorching. Scorching ibár mani óilde bicí gorom rahó de. Bicí gorom rahó de scorching. Tóile yián Burmese mazé ပူပြင်းသော, ပူပြင်းသော. Nombor 15 mazé freezing. Freezing ibár mani óilde bicí, mani bicí thánda rahó. Bicí thánda rahó de freezing. Tóile yián Burmese mazé အေးခဲသော, အေးခဲသော. Nombor 16 mazé deafening. Deafening ibár mani óilde bicí dhoóñr abas rahó, bicí dhoóñr rahó. Tóile yián Burmese mazé နားခွေလောက်အောင် ကျယ်သော, နားခွေလောက်အောင် ကျယ်သော. Yían lamari bolte nombor 17 mazé spotless. Spotless ibár mani óilde bicí sáf rahó de, bicí sáf rahó de spotless. Tóile yián Burmese mazé သန့်ရှင်းသော, သန့်ရှင်းသော. Nombor 18 mazé filthy. Filthy. Filthy ibár mani óilde ရိုက်ပယ်သော, ရိုက်ပယ်သော mani bicí mani hosara rahó de riya. Filthy mani bicí hosara rahó. Nombor 19 mazé courageous. Courageous mani bicí himmot ola, bicí baádur ola hoó de riya, bicí baádur. Tóile yián Bormísor mazé သတ္တိရှိသော. Nombor 20 mazé intelligent. Intelligent ibár mani óilde bicí demak ola, ahol buddí ola maincóre hoó de intelligent. Tóile yián Bormicor mazé yián hoón do. Toi hás gorí aijja sobok eddúr, acá gorír aijja sobokká buzí faijjó. Endilla interesting lesson zodi faito mone hoó de tákile añár channel mani subscribe gorí rakíba, ar page ore follow gorí rakíba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.